Siang bro, kita akan unboxing, apa ya? Itu apa? Kabel General Purpose I/O buat Raspberry Pi 3. Saya beli ini di apa? Bukalapak. 3 kali transaksi, yang dua itu gagal. Dua itu gagal. Jadi yang satu transaksi ini berhasil. Saya juga beli di Lazada, tapi baru apa ya, kalau dilihat dari jadwalnya di Lazada maksimal pengiriman 1 bulan. Jadi ya wis lah, wong apa ya namanya itu, iseng-iseng berhadiah karena saya butuh. Saya di Bukalapak aja sampai transaksi 3 kali. Mari kita buka. Mari kita buka. Saya itu beli di apa? Toko Puwei Jakarta. Toko Puwei Jakarta. Nah, kita. Oh iya, atas kasus kemarin yang dengan JNE, kali ini saya mencoba menggunakan Tiki, dan ternyata dengan Tiki nggak perlu ke Semarang. Jadi dari Jakarta bisa langsung ke Tegal, dari Tegal langsung ke rumah saya ke Brebes. Jadi cuma butuh waktu 2 hari, 2 hari lah. Dari packing ya mungkin 3 hari ya, kalau karena packingnya malam mungkin. Jadi at least butuh waktu 2 hari bisa nyampe rumah dengan standar pengiriman. Oke, bentar bro, ini di mana ini cara bukanya? Bagaimana ini cara bukanya? Bagaimana cara bukanya? Bagaimana cara bukanya? Gunting aja bro, lamaan. Oh iya, btw saya belum konfirmasi ke Bukalapak kalau apa, kalau barangnya udah diterima. Santai, nggak apa-apa, bisa nanti. Tapi tadi udah terima SMS sih, terima email dari Bukalapak kalau apa, kalau data udah, kalau barang udah dikirim. Ini apa ini? Invoice. Harganya 60.000 ditambah ongkos kirim 23.000, ya 83 ya. Murah lah, bikin sendiri yang nggak bisa. Ini barangnya. Sementara kemarin waktu barang ini belum datang, saya pakai kabel harddisk. Pakai ini kabel harddisk yang lama. Cuman kan kalau kabel harddisk ininya yang tengah ini nggak ada lubangnya, jadi terpaksa satu pin itu saya tekuk. Tapi nanti saya balikin lagi karena ini sudah datang. Terus kalau pakai kabel harddisk ini kalau pakai box yang akrilik itu nggak masuk karena ininya apa, ada bagian yang nyantel, istilahnya nggak bisa masuk. Jadi kalau pakai ini semoga box akriliknya bisa bisa dipasang dengan benar. Ini kabelnya. Terus ini apa istilahnya, extender apa ya, extension board. Barangnya bro, jadi nanti tinggal dicari itu apa, breadboard yang dulu saya pernah beli. Tapi karena udah lama tidak mainan elektronik ya, karena sementara ini kan banyak mainan di firmware-nya bukan di hardware-nya, jadi nanti dicoba cari lagi, semoga masih bisa ketemu. Tapi lihat dari barangnya kayaknya ini barang lama ini, tapi nggak apa-apa, yang penting bisa dipakai, nggak apa-apa. Nah, masuk, tinggal nanti dicoba pakai
Raspberry Pi-nya apakah bisa masuk apa enggak. Karena sementara Raspberry Pi lagi kita update firmware, lagi kita update itu apa? Raspbianya, jadi sementara di kantor ya seperti Anda tahu saya tidak punya koneksi internet. Begitu saja bro, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.